Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gerçekçi tank savaşlarında bomba görünümü olmadan taarruz uçakları ile nasıl bomba atarız? Tankları nasıl öldürürüz? Bununla ilgili bir rehber videosu olacak. Yani ben şunu her zaman söylüyorum. Evet, uçaklarla çok iyi değilim ama yer hedefi bombalamada kendime biraz güvenirim. Çünkü bu olay çalışarak kapatılabilecek bir olay. Ve ben de nasıl bomba atılır diye bu uçakla falan çalıştım. Bu videoda sizlere bazı ezber açılar var, ezber durumlar var. Onları göstereceğim. Bunlar sizin işinize yarayabilir. P-47M1RE uçağımızda başlayalım. Ben bu uçakla bayağı bir zaman geçirdiğim için artık bazı durumları ezberlerim. Zaten sürekli yayınlarda da biliyorsunuz oynuyoruz bu uçakla. Yanına da M18 koyuyoruz. Ben bugün sadece sizlere tecrübe aktarımı yapacağım. Yani ben bu şekilde bayağı oturdum, çalıştım. Nasıl bombalama atarız, nasıl düşer falan. Şimdi şu roketlerin çizgisini görüyorsunuz değil mi? Bu roketlerin çizgisinin eğer 45 derece ortalama açıyla dalıyorsanız ben roketlerin en alt çizgisini atıyorum. Bakın şimdi. Şu en alt çizgiyi gördünüz mü? Tankı tam üstüne getirdim. Tam üstünde şu an. Daldım. Attım. Tam isabet. Tamamen ezber. Yani ekstra bir durum yok. Tamamen ezber. Ama eğer dalış açım biraz yüksekse, yani 30 derecelere falan çıkmışsam, biraz yüksekten dalıyorsam, bu sefer 3. çizgiye atıyorum. Biraz daha şöyle yapayım. Biraz daha açılı dalıyorum şu an. 3. çizgiye çektim, attım. Tam dibinde. Bu tarz ezber hareketler yapabilirsiniz. Bir sonraki olayımız da roket çizgileri olmadan nasıl bomba atarız? Şimdi hemen ona geçelim. Mesela roketlerimizi atalım. Bu tarz durumlarda da kendinizi mesela kokpitten ezber şeyler yapabilirsiniz. Bazı uçaklarda böyle belirgin şeyler var kokpitinde, şurasında burasında. Biz şu eğim aldığımız yuvarlağın en tepedeki, yani en dıştaki çizgiye odaklayacağız bu uçakta. Bu uçakta bu. Diğer uçaklara daha farklı yerlere çekiyorsunuz. Bakın şimdi. Çizgiye çektim tankı. Çekiyorum. Çektim. Attım. Hop. Tertemiz. Şu dışarıda gördüğünüz çizgi. Dalış yaparken, yani ortalama yine 45 derece açıyla dalarken. Tekrar şu araca dalalım şimdi. Yani kendinize tank vurmak istediğiniz uçakta böyle ezber şeyler yapacaksınız. Ondan sonrası artık Game Sense'de falan çözersiniz. Tekrar geliyorum şu an. Yine o çizgiye çektim. Attım. Gidiyor. Dibinde. Bu normal bir tank olsa zaten ölecekti. Hatta içinde patlamış yani. Bu uçak için P-47'ler için, genel olarak P-47'lerde bu şekilde atılıyor. Bir önceki yayınımızdan 2 görüntü göstereceğim. Hop. Güzel. Ne? 2 kişi mi? Şuraya bir gidelim. Ay. Yani bu uçakta ezbere oynadığınız sürece sıkıntı yaşamazsınız. Yüksek ihtimalle tutturursunuz. Şu İtalya'da yayınlarda sürekli oynadığımız IR-81C'yi hemen göstermek gerekirse. Evet, IR-81C ile nasıl bomba atacağız? Bakın şu taşın üstünde biri var. Hatta orada 2 olacak galiba. Şimdi bu uçakta şöyle 3. çizgiye çekiyoruz. 3'e çektim. Gidiyoruz. Attım. Bak dibinde. Ezber. Tamamen ezber. Çok kolay. Yani siz de böyle uçaklarınıza ezber şeyler yapabilirsiniz. Onun yanında bir tank vardı. Ona gideceğim şimdi. Bunun roketleri de 3. çizgi. Çektik 3'e. Gidiyoruz. Attım. Hop. Temiz. Bir sonraki uçağımız Tısma olacak. Tısma'da nasıl atmamız gerekiyor? Hemen bir girelim. 2 tane 500'lük seçelim. Bu uçağımızda roket atma çizgileri yok. Bununla nasıl ezber atacağız peki? Onu göstereceğim. Bu uçağımızda da yine açtık hedefimizi. Şu en son eğim çizgisinin, bu sarı çizgi var en son. Onun da altına çekeceğiz. Hemen gösteriyorum. Dalıyoruz şu an. Tankımız burada. Artık o tank görükmeyecek şekilde olacak. Hop attım. Ekrandan tank gittikten sonra atış yaptım. Tam isabet. Tam 90'dan yani. Atmamız gereken. Şu araca dalalım şimdi. Keşke şu attığımız bombaları da kırmızı kırmızı gösterse de tam nereye düştüğünü gösterebilsem size, ama siz anlıyorsunuz şu an. Diyelim ki şu açıyla dalıyorum. Çok yüksek değil. Ortalama işte 45-40 mı desem, öyle bir şey. Bu açıyla dalarken de en son çizgiye çekiyoruz. Bakın şimdi en son çizgiye çektim, attım. Tank
Hatta tanka çarpmış. Yani bomba araca çarptı. Direkt hit yaptı yani. Bir sonraki uçağımız da jet olsun. F3H2 ile zaten videomuz da vardı bizim bununla. 2 tane 2000'lik bombamızla bakalım nasıl atılıyormuş. Bu uçağımızda da atmamız gereken yer yine bu sarı çizgilerimiz var. En son yuvarlak çizgi. Gördünüz mü? Bakın en son bir yuvarlak çizgimiz var. Oraya atacağız bu uçakta da. Yani hız kesmiyorum. Diğer araçlarda da böyleydi. Hız kesmiyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Direkt sadece dalıyorum. Ekstra durum yok. Şurada tanka mesela dalalım. En son çizgiye çekip atacağım. En son çizgiye geldi. Attım. Hop. Dibinde. Arkasına düşmüş hemen. Motorun hemen arkasında. Şuradaki araca atalım bir de. Zaten o araç kadar bomba atacağız şimdi ona. Yazık olacak. Dalıyorum bu şekilde. Şu an bir savaştayız gibi düşünün ve bu bir tank olsun yani. En son çizgiyi çektim attım. Hop. Ay önüne düşmüş. Bu şu an normal bir herhangi bir tank olsa ölmüştü. Yani sağa çıkabilecek bir tank yok galiba. Evet yok o bombadan. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekçi tank savaşlarında nasıl bomba atılır onu göstermek istedim. Eğer siz de böyle uçaklarınızda şuradan test uçuşu yaparak kendinize ezber bomba atma çizgileri oluşturursanız gayet yer hedefi vurabileceğinize inanıyorum. İşte bazı uçaklarda roket çizgileri olur. Bazı uçaklarda kokpitin içerisindeki çizgiler olur. Ve sizin dalış açınıza göre değişiyor bu. Savaş içerisinde anlık durumlar olabilir. Artık bir süre sonra diyelim ki 20 derece açıyla dalıyorsunuz. Ha Süleyman şu çizgiye çek at demişti. Oraya çekmeyeceksiniz artık. Biraz da yukarısına çekmeniz gerekecek. Çünkü bu sefer artık oraya gitmez o attığınız bomba. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.